Pamiarsa, indik pawangunan Rumah Sakit Internasional Bali polih sokongan saking samian angga. Ring kawentenan Rumah Sakit Internasional puniki kakantenang sida nincapang panaut pariwisata Bali ring galah pungkuran. Presiden Joko Widodo sampun ngamargiang groundbreaking Rumah Sakit Internasional Bali sane magenah ring wewidangan wisata Sanur, nemoning rahina Soma, tanggal 27 Desember warsane lintang. Ring kawentenan rumah sakit inucap, Presiden Jokowi mapangapti majeng warga negara Indonesia mangdane nenten malih matamba kantos ka dura negara. Makatah angga taler nyanggra becik kawentenan Rumah Sakit Internasional Bali sane sampun ngawit kawangun inucap. Manut silih tunggil tokoh pemuda, Dokter Yoga, pawangunan Rumah Sakit Internasional janten mawasana becik majeng Bali, tur kadadosang panut anyar antuk widang pariwisata. Paiketan dane mapangapti pemerintah Provinsi Bali miwah kabupaten kota sampun mapikamkamin becik indik SDM sajeroning nagingin among-among ring Rumah Sakit Internasional inucap. Tentu saja, saya rasa kita semua di Bali ini sepakat bahwa pembangunan rumah sakit internasional tersebut akan berdampak positif untuk Bali karena itu merupakan menu baru dalam pariwisata di Bali. Yang sebelumnya kita masih dengan pariwisata budaya, sekarang dikembangkan lagi dengan medical tourism. Jadi, saya pun berharap dan kita semua yang ada di Bali ini berharap agar mulai dari sekarang Pemprov dan pemerintah kabupaten kota se-Bali menyiapkan para SDM-SDM terbaiknya agar dikuliahkan, disekolahkan, agar bisa mengisi posisi-posisi penting di rumah sakit internasional tersebut. Agar jangan sampai saat rumah sakit itu terbangun, tapi yang mengisi adalah SDM-SDM dari Antuk selanturnyane, Rumah Sakit Internasional pacang madue kalih kawigunan. Tios ngwantu Bali ring sektor kesehatan, rumah sakit puniki taler kaaptiang sida nyokong ayahan kesehatan majeng para investor sane makarya utawi sane jenek ring Indonesia. Andika, Bali TV.